Arive noshaninka, nobetajeityami maroetene anta pisaekamanaje pibankopainiki, naaka nokimoshireke naaka antaroete, nokantimi noshaninka, eiro pishebatatsi, pamenabakena, tamamenero abishimotatsiri anta maroni anampitsiri Amazoniasi. Ejatsita nobetajeityami maroetene atsiripaini, saetsiri pashinipaini, nampitsipaini. Kitaiteri mishinentsi. Kitaiteri koya, kitaiteri antarobetsatabakantsi noshaninka. Meka sabarotapaaji, iro programa Ashi Añane. Ashi Añane, tetarika meka, irotake ora kamantabakaasanojeitantari paita ora ayoyeteri kitaiteripeeka. Koya irotapajantsi tsonkajeakashirika abril, meka akantabaje ora kitaiteriki 22, ario meka ijokashi aretari oitaiterita irori ina kipatsi. Ora ijokashiriakoyetanakaro ora chapinkiranki 1970 paite. Konijatakotakeri meka oka. Ari. Iyotakoyetantarori jako okanta. Okametsatantari asabikajeitantari. Kametsa mapitsiri, amenabakero. Amenabakero tashiakantantsi. Kitaiteriki 22 kashiri abril ari okantapaitetari ijikotakoyetiniro oitaiterita kipatsi. Okame kitaiterikika otimatye akenkeshiriakopinintyaro aipatsite. Aamabentakopinintero. Eiro akaariperotiro apinkatsatakaapinintatiero. Maaroni ikempoyakoyetiri antamimashiki. Oshitowa osaityakopinitantyari anampi. Kipatsika timantayetarori ecosistemas, irotake anampisanori. Akenkeshiriabaityema paita antimoterori, impoini paita ajokanajeneriri ashaninkape. Omapero aakametsatabakaya, akaratero aipatsite, ashitaro anampi planeta. Panteri meka nokantempi, pibeshiriakotantyarori kipatsika, ontime pimpankiye inchato. Eiro piñashitaro oshitobajate pinijate, pashita pinintero. Eiro ajokashitaro kajara. Eiro pijokiro otsapikajemamento obapinintabeitya. Pintsopaapinintero. Aisati pijokanentero paayetakero plástico. Maaronicha meka pantayetakeri kametsari aamabentakoyetantyarori kipatsi. Nokantajeitempi pikampinajeiteri maaroni atiripe tsamebe aamabentakotero aipatsite. Otime aamabentakotero kipatsika. Ñama iroiteitake anampi. Arive noshaninka añakero meka shiakantakotatsiri anta, abishimotatsiri anta, pashinipaini nampitsipaini isakaitsi, ashaninkapaini Amazoniasatsi. Intainaka ejatsitaka anampitsitaki Peru. Nokampinajempi noshaninkapaini amabentakotyaro, tame airora, eiro, irora antajiro, akariperotaja irotsiri aipatsite. Ari mishirentsi? Kiariotake meka ora ajokashiriake arorika oitaiteriteka ora ina kipatsi. Otimatye akenkeshirianaka apankitakayeri maaroni ashaninka. Maaroni te atiri ampankitajero ora inchato. Irotake oyakoteri meka ina kipatsi, okanti opasonkite irori, okanti ñama, ikariperotitetakenaro ora kipatsi. Irotake asabikantajeitari maaroni, ora añajeitatsiri maaroni, tempa koya ainiro ora akantabakeri tsimeri, piratsi. Aritaka. Nija. Oshekirini okametsati oka. Eiro akariperotaja irotsi, irotake irora akampinantajeri ashaninkapaini, pamabentakotyaro, irotake eiro kariperotaro kipatsi, eiro otsimajetsi pipankitajiro, abayetari, ametari, anta anampitsitepaini. Iro aparoni nokantabajeri noshaninka, eiro aisati pipakotashiyetari tsibirakotya, yantimotapemiro ora pirobaneki, ari kariperotitanakero. Otimatye pantasanoteru awiroka. Aritaka mishinaka. Amabentakotatiemaro meka aipatsite. Ari okaratapake koya? Ari. Intsiji, ari nompiajeitaji noshaninka. Abiro, saikajeitatsimi kametsa, nopaita Gina Parker. Yo también soy tan asháninka como tú, porque amo la diversidad, la comida, nuestra gente, nuestros paisajes, nuestro hermoso Perú. Jatana. Ariove noshaninka, apitawajirota oka programa, meka awashitawajearo ora iñamanake ikiwantawane ora akantawakara Tsipawintsari Koya Kurt Rothschild, iri meka antawetatsiri ara MINCETUR, iri director, akantawakaro jiwatatsiri meka anta maaroni amenakoyetanakarori ametakotirori ashaninka amazoniasati. Koya aisati ora akantawake, timanake oka kamantantsi ora nampitsiki Madre de Dios, ipajiyetakero nampitsi ora Tres Islas, irotake meka amenakotirori oka akantawakero timapatsiri antamishiki ora castaña, ipimantakoyetero arejiki ora nampitsi. Entsite asampitawakerita, akantawake yora Kurt. Kitaiteri Kurt, kametsa pimpoke. Kitaiteri, kitaiteri. Kitaiteri. Kurt, entsi ora nokemakowentakero meka oka akantawakero timanake oka pankirentsi castaña, pikenkitsatakotawakena jakokantakotari meka ora nampitsi Tres Islas anta Madre de Dioski. Je, kametsa pikajemakantakenaka, kametsa programaka. Je, aitake nantawejeitati anta Madre de Dioski, nametakoyetiri yora productores ora castaña, oka marca ikantetiro Morike. Anta ametakoyetakeri maaroni nampitsisati anta, amenayetakerori otimapake aka castaña. Ora meka nampitsiki, ora mawani isla, aitake ipoñajeitanakari yoka productores amenayetirori oka castaña peka. Iritake jiwawentajeitanakerori. Irotake intanakaro osarentsikinaki pashini, ora antawerentsi, anta akowakotanakeri meka oka castaña, ashi nampitsi Peru, iyotakoyetero maaroni nampitsi arejisatipe. Ari. Nokemakemi. Meka oka, iroka castaña, paitama okameetsatantari anta oshokinta antamishimashiki Amazoniasaki? Je, oka meka castaña amazónica ashi Peru, ari otimapairi Madre de Dios. Anta nampitsikinta, irotake meka ora Tambopatasanoki, ora distrito, aisati provincia Tambopata, timatsiya poshini owoshininkarini. Chorani, ora owotsori kempewetaka anta nampitsitapaakinta. Aitake okantakotari meka oka ketakinentatsiri. Iyotakoyetero anta nampitsisati arejisati. Timatsitya kemperi ametakoyete asaikantyari kametsa, ayoperotantanakeari, ariorika yowajeitakearo jananeki, ario ometakoyetanakeri yotane osheki. Irotake iyotakotantakarori yoka arejisati nampitsisati atiri. Irointi oitsori pirijari. Ora paita oñakotakari nampitsika, ora akantawakero pimanteroneka meka castaña anta arejiki nampitsi? Oka meka, irointi ora owawitsayetanaka productivo, oka yapatojeitanaka yoka amenayetakerorika, ora ayetirori kitsorentsika castaña, ora otimanakeka oka marca colectiva, yora ishakitanaketa iriori yora productores, iyotakoyetakeroka arejisati nampitsi, otimapininte meka iyotakotanake oka mercado, ora iyotakoyetanakeri janika ashitarori irinti sawikaperotatsiri Peruki. Irotake ora oshekitapinte, ora oitsorepeka, oshekirini, oka oitsori, oka akantawakero ketakinentatsirika. Ñama iyotakotantanakerori ñantyarori iriori pashinipe yora atiripe arejisati, ora iritake yora atirisanori Perusati. Nampitsipayeni kitsika okaratsika anta irora pichankiro iroka, meka iro akantiri. Meka paite okarati oshekitanake. Anta akantawakero Corea del Sur, ario te oshejiaro awisanake osheki osarentsipe. Meka oshekirini. Apitetanake meka mercado jaka ajataakayetakeronta. Ari, ña ora atsonkantanajeari meka oka kantati, nosampinatakemika. Paitari, irotaintsi arecha meka oitaiterite inakipatsi. Paita antakeri oka kantawake meka MINCETUR ametakotantsyarori, osaikajeite planetaki kametsa? Je, kametsa. Ainiro yora pinkatsawentirori meka MINCETUR, osheki iriori onimotakeri Yamenakotanakero oka kitsorentsipeeka, kempejitarori ora anampi, saikyakotirori anampi. Oka meeka amenakoyetakero oka kitsorentsika, kemperi irori ajokashirianake arosacha inchi. Ontimecha ora ametakoyetanakeri maaroni yoka kitsoyetaintsiri pankiyetakerorika maaroni nampitsipe. Otimatsi, otimecha ora ipinasanoyetero aisatiro oka kitsorentsipeeka. Irocha avapintabetiritsi yoka producción, kemperi ipinayeteri kapichai. Irotake. Akantabakeri aisati ero yantashiyetarotsi ora itentayetiro kaariperori kepiajenkayetatsi. Ñama ayotantanakarori oka meeka, okameetsate iroperote, yamenaperoyetanakero oka ametakotantsi, yantaperotancharori kipatsiki. Nokemakemi, akemakiri meeka yoka director jibatakantsirori anta MINCETUR, noshaninka, piyotabakero yantsiri irirori anta yametakotsiri ashaninkapaini Harambu inampitsipeki, kameetsatake, ari taima akaimakantajeri ari pashiniki irora kashiri, ipoke asampitabajeri paita yantsiri anta pashinipaini nampitsipainiki. Ari mishirentsi. Arokaratapake. Pasonki, pasonki antaroete. Muchas gracias también. Pasonki. Ari owe, noshaninka, impoijicha ora apitashitajero meeka oka programa. Ari nompiajeitaje. Nampitsiki Peru, timatsi ayoyetiri aveshirianchari. Opoñakotavayetari. Irosati aakoyetiri yoirijanakeri acharineitepe. Aakotitanaka iyotanka atiripe iriori. Irokantimaicha, timatsi saikimovetapinteri, ajokanentavetakero. Piyotimpa paita nokantakotiri? Irointi antamishipe. Aitake, Peru irointi nampitsi antamimashisato. Okapeme otimapairi overatsantsata antarotira Amazonia, anta asharakamashiki, aisati costaki. Antamimashiki irotaintsi sochayarome maaroni anampitsitaki, aakotiro planeta. Antamishipeka irointi atimantajeitarika opakaye ametakotantsi añajeitantarika. Pasonki asaikakotakeka apaipatsiteka, ikanteti anampitsitiqueca iro otsitakoti antamimashitakotaatsiri. Obakera kipatsi impoiji tin osheki yakotaatsiri. Oberakota 60% oipatsite anampitsite oshekini antamishite. Maaronite iyorape peruanos abeshiriakopinincharo. Aitake ña antamishika irotake payeteri abayetari, abintayete, antamishika irotake asaikantajeitari aisati irashipe piratsipe, intaini ña timapatsiri anampitsitequika. Antamishika irotake kitetakapintirori ora tampia. Ñama irosanotake tsimankakotarori anampitsiteki. Eirorika otimi antamishi, ero amabetiritsi katsirinkajenkatatsiri. Poñachari teme paitarime abisatsireme eirorika otima opiakia antamishipe, eiro otimi nija. Anampitsitequika Peru oshekitakoti timapatsiri ara América Latina. Impoiji 97% nija poña pochajari añaperori otimapaira Amazonia. Eirori otimi antamishi arantatiema kipatsi, irotake añantarori otarankayeti, oka obashinonkayetiri atiripe saikatsiri otapiki, aisati nija. Te piyote paita ajitatacharitempa, nokamantempi. Antamishipe amazónicos oshekitakotatsiri oberakota apite timatsiri anampitsitequika Peru. Otimakoti akipobajenkati okempenentari menkori tempa tampatika ompoña este. Otatsinkakotiro cordillera aisati sharakamashiki. Otsitokakotabakajeitapinta. Opitsokakotanajerika tempa sur. Iromeka aparoni categoría, aitake saikantarori nampitsisati aisati sharakamashi. Iritake amenakoperotanakerori ikempoyakojeitancarori antamishika. Pashinitepe ora categoría, ora ashitari áreas naturales ikamaventakojeitiri, yamaventakojeitari. Irocha pashini, okaratakoti otsitakotakoyeti tekatsite amenakoperotenone oka antamishika. Irotake ikariperoyeteri ora atiri kariperotero kariperori. Irotake chameka añakotakero oka antika arori, jakacha paita antamotanakeri arori. Osarentsiki 2010, Estado peruano okaratakero Ministerio del Ambiente antakantake Programa Nacional ikempoyakotantecharori anampitsite otsimankakotanchari anampi. Owajirosano omatanchari iyotakantante. Okobakasanotari okempetakotaro anampitsite aisati intakancharo oshintsiriakote Estado. Orapeme apatotawakajeitanakea maroni akobakasanojeitari akempoyakotero antamishite. Meka piyotakotanakero oka irosanotake antamishiki aweshiriasanojeitanchari. Ontime pamenakoperotanakerorika. Pikemakerika pamenakotakeroka ora shiakantantsi. Nokowi poijatakotero www.bosques.gob.pe. Piyotanchari paita antimotakerori ora antamishi. Aviro, saikajeitatsimi kametsa, nopaita Cecilia Brozovic. Yo también soy tan asháninka como tú, porque cuido el agua, porque la valoro y sé que es un recurso no renovable imprescindible, porque no soy indiferente ante la tala indiscriminada de los árboles y porque cuido y defiendo todo tipo de vida. Jatana. Ari owe, awashitawaijarota noshaninka, ora kametsatamanaake, amenawakamanaka, intsi awashitawakearota kenkitsarentsi. Akanteri oralitura. Ikantakota Pachakama. Ikenkitsatakoti acharine ikanti: Peerani yatiriwetani Pachakama, osheki ishintsinka. Aparoni kitaiteri ikantakeri itomi Pachakama: Notomi, awiroka airikakoteroni kipatsi isaikantyari, kametsa piratsi, jeri pitsiropaye, iriori pirentsitsori, pitsinteri, iritake kentateroni amaretopaye, aririka amarate nija, ariorika amarantsite. Eirokia otsonkantantsi amaretopayeni ompiojatiata. Ikanti aisati: Arika pishiwatakero kipatsi osarentsiki, kametsa añero osarentsi. Iroma kiarontsiki, ari añakero antarote opariantsite. Irotake yoenijantanakari maaroni pirentipe, otimatye iojeitero aririka oenijakia, onikakia kipatsi, awiroka kantakoteroni, irokia otimantyari yamenancharori ashaninka yamawentakocha, aisati onkajotakocha kaniri. Aririka onkajatanakia, ikantaiti oenijantatsiri isaikinta Pachakama. Iroajajeitaje koya. Je, aritake. Atsonkapaka programa. Aritake mapitsi. Akemakero ora kenkitsarentsi irashi ora Pachakama. Je. Iritake titakowentirori meka oka aipatsiteka. Je, je, irotake noshaninka añakero meka, arika onikake anta anampiki, onika ikantaitsi irinti Pachakama, iritake, arika ishewatanaje ikanaja. Irotake oshewatanake irori kipatsi. Ishewatanaje. Ya, kipaka irentsi. Ai, ama, astura. Paita, pitsirentsi. Pitsirentsi. Aña, atema osheki ashaninka paini pitsirentsi paini, añakero anta, irora anampi painiki, irora amakero arika, irora amarote. Amarate, amaritopayeni. Irotake ayetirori. Ayetirori. Irotake tema ishanta amena pintana kapichikitaiteki, irotema ero katema isha pitsirentsi. Irotake pantarori anta, amaritopayeni inchato. Ariove. Koya, okaratapake me tsame ajatajita. Ora akantanajeri maroni ashaninka, eiro pimpeakotarotsi, osabarotapaji, ario pamenakojeitamanajeri, aisati okemetapinintya. Ora 6:30. Aisati osaitekera ñanamentotsi. Ari ñanamentotsi. Athame amashaitanajemi shirentsi. Kiariotake. Akimoshiroentero irora. Inakipatsi. Inakipatsi, ari irora ari echa. Athame ya mishirentsi. Pishonkapainte, noshonkapainte, piatajana. Nojataje noshaninka, kate poijatena koya. Ari. Aviro noshaninka, saikajeitatsimi kametsa. Kimoshirejeitamanajemi, pamenapintana anta pinampipaini kapishekitaite, ari. Naka nokimoshiretana antaroite, meka intanajearo kapichikitaiteki amenavajero, ameyetari aroka anta asaiki Amazoniasatsipayeniki. Maaroaitani awishimotatsiri anampitsitaki Peru, kitaiteri pishirentsi. Okantakana akave imenkirere, nokoi noñavete koya. Ariwa, piñavaitero. Noshaninka, meka tsame apatiavakamanajea, tsame atsinampavakajeitamanajeya. Piñakena meka ora nopotsitakarika, irotake ora nokovi avirori pikimoshirejeite ara pamenakojeitakenara. Ontime ora ayotavaje kapichaji piyote avirori, aisati naakape noyojeitaje paitarikemperi ora ainijavakajeiyari. Tempa koya. Akantavakeri maaroni ashaninka pipeakotakajeitavakeya naro namatsatakearorika oka kantaitiri añanetetarika ora ari okomitimovetapaainte. Irocha ari ora apanakearo, ante amenanakero iroperotentyari akamantavakasanojeitantyari. Tempa koya. Pimatakero mishiri, amatakero. Arirake. Koya nonkavantavajevi meka intantanajearori meka programaka, chorani ora shiakantantsi amenavakeri. Ikanteti timanake oka itsapatakoyetakero nampitsipe isavikajeitapa. Asavikajeitintacha Amazoniaki, iyotakojeitanteri ora meka. Saikajeitinta anta aipatsitepayeni, anampitsitepayeni. Keario, ikantetiro ora mapa etnolingüístico. Ora opoñakotanaka janika antakero oranki, koya. Irointsiro ora Ministerio de Educación. Irotake antakantakerori, iyotakojeitantyari ora paita koichayetatsari anta. Ametakotantsi. Tsamete amenavakarota ora shiakantantsi. Iri yoka Julio, aisaiki nampitsiki distrito Nieva, región Amazonas, ikarajeitiri ishaninka. Irime Awajún, osheki ikimoshireti iñanatiro iriñaneki ikarajeitiri maaroni ishaninka. Ariorika ijokicha Julio ijate avintatsi ipankoki inampitsitaki. Ario yavintetiriri castellano. Irocha María añavetiro quechua. Osaviki provincia Huamanga, Ayacuchoki. Ojavetaka avintakanchame iñanayetavakaro castellano. Kemperime ora María, aisati maaroni nampitsisatipe ontime yavintayetiteri ora iñanepeki. Irotake otimakotantakari mapa etnolingüístico Ashi Perú. Irotake ametakoyetanakeri meka, ayotakoyetanakeri distrito, provincia, aisati región, ñama ametakoyetanchariri iroperori avintantsi ipankoki. Ario piyotakotakero jakokantakoyetari ora ñantsipe 48 kemperi timayetatsiri. Amenavakero Julio, ipoñakota distrito Nieva, oka mapa okantakoyeti ario ishekijeitapairi ñavetirori distritokika. Ikantajeiti meka Julio, ontime ikematsayeteri iriñaneki yotantsi ipankoki. Comisarías, aisati yotantsi ipankoki, aisati instituciones públicas privadas, yantayete pashini nampitsi sankenarentsi iriñaneki Awajún. Aisati María, anta región Ayacucho, irointi nampitsika yantayetiri quechua, iro meka ora antakantancherama ora quechuaki. Ariorika nampitsiki distrito iñanate ora iriñane, eirocha oshekiperotitsi, ontime ora iñanate ora itime traductor intérprete. Oka meka mapa etnolingüístico Ashi Perú, ario ametakoperoyetanakero kametsa antavetakantsi oka tikakoventantsi irashi Julio, aisati María, impoiji pashinipe ñavetirori ñantsipe. Arive noshaninka añakero meka, tsika okanta otapatakotantairo irora, ikanta etno mapa lingüístico, anta asaikakotsi Amazoniasatipayeni. Ayotakero tsika asaikajeitsi anta nampitsipayeni. Ari mishirentsi. Amenakotakeri meka yora Awajún ashaninka, savikatsiri anta iriori Nievaki. Kanti imatakeri iriori, ora ikemisantetakeri, ipinkatsayetakeri ashaninka savikapatsiri ariori. Ariorika ijate avintantsi ipankoki, yotantsi ipankoki, ontimake kametsatake iyotakoyetakero oka jaka isaikajeitiri ashaninkatsiri. Tempa. Aisati tasarakamashi opaita María. Aisati irori ikemaitakero. Anta okantakirori, ojavetaka, ojati okanti amenakanja avintantsi ipankoki, te yakaiterita oñapakiri ashaninka meka, iyotakotetakero, tsimatsi meka anta isaikajeitsi. Oshaninkapa iyametakotakero, aririka ojatake, okanti amenakanja anta yo, arirake yakakotetakero. Omapero, irotakecha okametsatantari meka oka otimake katsaparentsi, iyotakotetantyariri maaroni, ora yavintantajeitechariri yora ashaninka Amazoniasati iriori. Ontimake eirorika imatirotsi iñanatiri iriori ora iriñane Viracocha, otimache iriori, ontime traductora, aisati intérprete, kamantakoterinenta. Tempa. Ari nakakotai mishirentsi. Ariove, koya, okaratapake. Karaka piajeitapaje. Noshaninka, tsame meka abashitabajearo okemetapininta oka meka programa Ashi Añane, akimoshiretanteari, aisati akemantyarikoya, ayotajepaitari ora yoyeteri maroni ashaninka. Arietapake iriori ora akantabakeri atsipabintsari Agustín Panizo Jansana, irime jibatatsiri akantabakero anta, akante iri amenakotirori ñantsipe irashi akantashietachari Amazonía indígena, aisati ikantetanakero tempa. Iri amenakotirori aisatiro viceministerio ashi interculturalidad. Abetsitabakearita. Kitaiteri Agustín, kametsa pimpoki. Kitaiteri Agustín. Pasonki, kitaiteri noshaninka Cintia aisati Denis. Kitaiteri. Kitaiteri, nobetsatiari maroni ashaninka aisati asheninka. Ari meka akenkitadeka picheni. Meka okapantakero oka irora kanta certificado irashi servidores públicos. Ka cuando kotaka meka pikenkitadakaina. Kametsatake. Okame certificación irashi servidores públicos apiteyetirori iriñanepe. Okametsa perotiya, obakeraya Estado peruano, opayetantake oka iyoyetanchariri yorape servidores públicos. Ñabeyetirori iriñanesanoripe saikajetatsiri Peruki. Opajeitiri chameka paperika, ora irintipe antajeitatsiri servicios públicos. Ñanajeitirori iriñanepe pashinipe ashaninkatiri. Akantabake ara justiciaki, abintantsi pankoki, ara ibankoki kireki, ara yotantsi pankoki, Indecopi, SUNAT. Aitakecha, ora ijayetapininteri. Kemperi, ariorika ijate atiri, ora ikatsiyete yabitakancha, abintantsi pankoki, yabinteteri iriñaneki. Irotakecha antantakarori certificación. Irosati meka ikarajeitake 746 servidores públicos apite regioneski anampitstekika. Ishekijeitanakecha koni regioneski. Ijajeitake. Anta Cuscoki Apurímacki ishekijeitake. Mekacha jatanake Ayacuchoki, ayotantasanojetantanakari, abisanake mabani osarentsi intantanakari proceso, shekijeitanake. Otimake meka, timake, ora proceso isankenatakojeitanchari ara Ayacuchoki. Perani asankenatakotantacari chapinkiranki, 300, aima 350. Aretakaro 1400, intakantanchari ainijantan. Irotakecha ora opashinitakantanakaro meka osarentsika, akenkishirianaka osarentsika, arecharo 2500 certificados. Meka oka akantabarakero, ariorika iñakotakeame atiri oka certificación, jaka okaratakoteri okisotakote intimancharime akantabakeri yoka amenakotirori oka traductores aisati intérprete. Ayotabaiche apite kantakotachari. Akobasanotiri anampitstekika atiri yamitakoyeteri iriñaneki. Eiro okantitsi nampitsikika, ora otimapaika osheki ñantsi, eiro apinta iriñaneki Viracocha yabintayetiri. Irotake akenkishirianakari, itsamebe atimeta traductores intérprete. Oka koya, irointi, ora, ñanabentakotiriri ashaninka. Irotake abiasanotakerori perani, chapinkiranki. Kemperi meka irori, ikarajeitake 419, abametsasanojeitake, ikarajeitake 37, ikarajeitake ñanayetirori 48 ñantsipe kantashiyetachari. Mekacha ikarataje 70 abametsajeitajeri, irotake aretanchari 500. Jakame ikobasanojeiyetiriri traductores intérpretes. Aitake ikobasanoyetiriri apite, ara nampitsiki, kemperi servidores públicos, Estado, ora juez, juicio, ontime, ora ikematsatavakajeya. Aisati te kametsa, ara abisake, eiro ayakotantitsi pashini. Ontimecha iyosanote servidor público, iñanate iriñaneki. Pashini ashaninka. Irotake ya noñaanatakerica meeca certificado, irinti irashi certificación, apitetirori iriñaane. Traductores, aisati intérprete, irointi curso. Jacacha ocaratakoti osamanitakoti oca traductores intérpretes, ocarati mavani semanas. Ocaraticha oca mavani semanas, omaperoya opomerentsita, kemevetaca shitacocharika. Kempevetaca shitacocharika. Ijajite meeca yoca jatayetatsinenta, osheki irinti cantashiyetachari ñantsi, icarajeite mava apite yora atiri, iyoperotanchari, ikematsatavacajeitanchari. Irotake yoca meeca jatayetatsine, icoyajeitavaitiari. Chorani proceso icoyajeitanchari. Ora, icoyajeitaqueririca, jatajeitaque anta nampitsiqui. Ontimechi pinaventajeitanaquea oca curso. Antacantayetaca Irimashiki, meeca antacantatiro Cusco. Osarentsica timatsi curso junioqui, ara Quillabambaqui, anta convenciónqui Cusco, antavaqueariri yora ñantsitashiyetatsiri anta amazónica. Ocarajeitaque mavani isavicajeitanaque anta, impoiji yavisajeitanaque iñantajeitancharori. Ocarataque 60 oriatsi. Impoijicha, yaviaquerorica, matanacachi irinti traductores iriñanequi. Ña meeca ora osarentsica, ari otimaque ora iyoperotanchari meeca yoca traductor aisati intérprete, acantavacaro especialización, ari omataque. Aparoni ora formación básica irashi traductores e intérpretes. Iro chacoichasanotachari meeca, kentsapinitaquero. Oca acoichairi, yoca meeca, icarajeitaque 419 traductores, avametsaititacari 2012 paitaqueri, ocarataque 11 cursos, avametsaqueri. Ontime iyotacosanotanaquero yanteri. Avametsasanotiri ora justicia, aisati salud. Icarajeitaque 79, iyotacotanaquerori justicia, ijajeyetaque juicios, audiencias, ara Ministerio Público, Poder Judicial. Yamitacoyetantaque, osheki. Aisaticha, ontime avametsavajeri, camitavajeri, iñavacajeitajea traductores, ikentsatanchari, icamantavacanchari, jaca ocarate icovacotanchari, jaca icanterori meeca, oshequitanchari pashinipe, ñantsipe, yavisayete pashini yovajerote. Yoca meeca traductor, irinti antavetimotirori iriñane, osheki irini ya opomerentsita. Eiro añashitaro ivametsayete. Irotaque cha osarentsica. Osarentsica iranqui, amontsavacajeitacajari yora traductores, intérpretes anta Cuscoqui, avametsavajiri. Icarajeitaque 60 traductores e intérpretes. Meeca osarentsica eiro antatsi, o eiro matatsi. Meeca antajeiteri irinti imontsavacajea servidores públicos. Asanquenatacojeitacari, ari imontsavacajeichari, icamantavacajeichari, paita icovajeitiri yanteri. Ora, icovajeitiri yanteri. Nosampiteme irora, meeca irora, paitama oini jaca, oini jaca antirori, aisati koñaperotatsiri, meeca okantaque oitaiteriteke osarentsitequica, maaroni ñantsipayeniki. En el año de las lenguas hay un... Osarentsiquica ashi ñantsipe cantashiyetachari. Osheki antavetimotero. Piyotaque caviroca, ijaiti meeca pincatsariritaque ñanaventacotaquerori. Aranqui febrero paitaquiranqui, ora, otimaiti ashaninca ñaveta, ora, pampoyeitatsiri iroperori. Irotaque cha meeca osarentsitequi, ora, ashi ñantsi. Ontime osheki antavetacantsi. Overakotanaca maaroni quipatsiqui a nivel mundial. Anampitsitequica osheki antavete. Irocha cameetsasanotatsiri pisampitaquenarica, irointi Congreso Internacional ashi Lenguas Indígenas. Antacancha ara quitaiteriqui 26 irosati 28 cashiriqui septiembre, osarentsiquica. Oca meeca ora Congreso, eiro apintaca peruano. Acantavaquero, irointi acacotiro UNESCO, maaroni quipatsiquica. Ocarataque ico congreso, aparope continentequi. Arocape, ashicacha meeca ora Cuscoqui, irointi acacoperotiro América Latina aisati Caribe, iroperori. Cameetsariniteme. Yora pe kaari ashaninka. Aisati ashaninka ijajeiteme iriori congresokira. Ikarajeitavakanakea. Ontime akamantabakaiticha. Ontime akamanticha. Eroño okaratitsi aparoni, mava oka kenkisatavakantsi. Ainiro ariantakantakea kemperi ñanayeterone, ora kasankapanaro, ibametsayeteri jakikanteterori pantsantsi rapki añaneki ashaninka. Ario aisa antakantakea declaración apakanteri Naciones Unidas, antakantayechara congresopeki. Irosati aretimotakerika Cuscoki, irosati amenaperotavakero, impoiji apantearori Naciones Unidas. Oka meka congreso iroperotati kametsa. Yama iyoperoyetantanakeari anampitstekika osheki anintiro ora ñantsiyetatsiri. Ari opakakotakena anaka. Oka ñantsi kantashiyetachari, osheki yamenayetanakaro kametsa. Yamena kametsa, karo kancharina iperani. Ariove, ntsi Agustín, piverantanajearo meka pikampinanajeri noshaninkape, atsomentanajeari. Bueno, kametsa, la recomendación siempre nokampinajeitapinteri a mantenernos. Eiro ajokanentirotsi añane. Akenkishirianakari paita anintantarori, ora aijatakantarori, irosatiro akisakomentaro añane. Noñake oshekika osarentsi nantavetake, osea, ñantsipe, nantimotakero ñantsipe. Anintiro añane, osheki akoicheiro, kametsarini. Ariorika eiro okantanajatsi ashijaniyetatsari eiro ibametsanajiri jananeki. Irotakecha añane ontime okametsa pininte. Añane apinintiro irotake ora iyoyetanteri. Ariorika ajokanentanakero añanatiro eiro okantanajatsi. Eirorika añanatanajiro eiro akempejitajaritsi apa aisati achainepe, aisati anampitsiteki. Iro chamavatapatsiri oka noyenkeshiriane, eiro ajokirotsi añane anintaperotiro tempa irotake antaritakotakeri, irotake anintantakari inintantenteri. Eiro omata iyotakoyasanoyetero. Es difícil de explicar. Irotakecha nokampinajeitanajeimiri. Esa es mi recomendación, ¿no? Nokampinajeitimpi, tsame aviero, atsinampayero oka kaviantsipe, oshekirini atiri kaviantayetatsiri. Timecha ainijanakeri ashintsitika anintiro ameyetarika akantaka. Ampayetericha aisati ajananekitepe ikobayetiri. Ikenkishirianakia jakakanchari meka kipatsika yatikapininte. Ari, nokemakemi pasonki antaroete Agustín. Ari noshaninka akemakiri meka jebatakantirori ñantsipayeni irashi Amazonia, irashi Saraka Masatati. Eiro pipashiventakarotsi añani añawaetero atsikarika ajate pashipayeri nampitsipayeni. Iro nokantanajimi atsita nokantemi pikimoshirete antaroete. Koraki nopiajeitapaji noshaninka. Pasonki. Noshaninka tsame avashitavakearo ora akantavajero ora shirinkapatsiri aisatiro kantetiro naturaleza curativa. Ariwa noshaninka thame meka irora yoka mishire, noshaninka mishirentsi, iyometaicha tsika akantero antero iroka avintarontsi. Ari mishirentsi. Kiariotake koya, ntsi okamantakena isha, okantakena meka ariorika yora shirampari aka kemperinaka, nomposaka aka notsinimentoki, eeretanakena aka, avei aka eeretakena. Irotake nashitakari meka oka, iro katsa. Katsa. Ñancharori noshaninka, okame, iro katsatatsiri. Kametsarini ariorika eeretanake aka, akantavake, ora, atsitonkakearika kemperi shirampari. Iro jaka akanterori meka, ora, ontimache atakoriavaichero, avakero meka maroni oka, kitetavaichero, impoijicha akishakero kisheki kisheki oweranakerika, opiotanakea, arime ora aka ankotakotero. Ankotakotero, omoijanakerika awanitakotitearo, impoiji irakero. Irashichari, irapinintero kapichakitaite, tampatika, ariorika amiretanaji. Impoiji ari añanajerorika ora te akatsitanajitsi, ari ajokanentanajirotsi. Kantetsi te aisati otimatye atsiakocharo. Akeronta oka oweranakena omokoinaki, atsiakopinintamaenajearo okemetapiniti. Irosati ojokanajero, yebisakotanajerika akantaitiri. Shirampari. Tsika nokowenaka no, arika, tsika nojatiro ora, tsika nanaketero, tsika oshokinta. Omaperoya oka meka oshioki, otimapairi antamishiki. Antamishiki. Antamishi satoñaonati oka ayotancharori. Iro noshaninka nowerantantanajeari iro piyotancharori iro katsatatsiri. Oka. Otonkika, piyotantawakearori avirori, kempewetaka kemito otonkirankittampa. Ari. Ari. Patakoye nopiakowetanakaro. Te kametsarine aisati ariorika ora itoyete tsompoiki, kemperi tsinane, timajantatsi nikoya tempa, ontime irori irashitajea avisakotantajea. Irapinintero, irapinintero, ari irosati oñantajea irori otekatsitakota. Aisati te ero irora, antsiro irora. Otsiakocharo. Otsiakocharo. Ari, ari tama. Aisati. Arima. Ñacha pashini ora avintarontsiri. Meka ika iroka, irointi imposhichoki. Irove, irora. Oshoki anta, okakini avankoki, aisatita abanekipayeni, oshoki apaniroeni. Arika ake yora sosoretantsi, irotake iroka akero oshipayeni, asabatakachero kapicheni. Oyawakero aririka irora. Okatsinkatana. Okatsinkatanakirika, akateri meka, entsi, janikarika antakiri, antarikona, kapichi kitaite, tampatsika, sheteni, kitaiteri, aña kitaiteri, ari añakiri meka, añakiri meka akiri irora, sosoretantsi irora, irointi pataitanake. Aritake irora. Osampiyanake. Osampiyanake. Ero avaritsi irora, ero poshiniri, ero avaritsi pochari, atsiventacheyaro. Aririka avakiari shiwairiki, ari atsikanake, irora. Ikero katsini, konijatanake. Arika, ari antarotanake osheke onintanakime sosoretantsi. Iro nokampinaimi noshaninka, tereka piyotajero, pisampitero ishapayeni anta piyotajerota eroka. Okametsati ta irori timatsi oitsokiranki. Chochorin. Aisatita, atodakeri kantaiti, irointi osheke opimi kantaiti vitamina C. Kametsaperori noshaninka. Ariorika akeranki aisati ora kamantsi irotake atsoyeteri oka. Eje, mapero noshaninka. Arioe. Iro omeka okaratapake akamantajiriri ashaninka. Irapatani, ari anijajero ora okantapanajacha, oka akantawakeri avintarontsi. Ariove iro okantapachari ora secuencia Naturaleza Curativa. Ari noshaninka meka tonkapaka oka irora akenkithatakatsi iro ajataje, ayotakero meka irora. Romishirentsi akenkithatakotero avintarontsi, ametaro arokapayena anta anampiki. Omaperotaka, konijatakotaji meka pashini ora iyotajamanajeri ashaninka katsa, aisati ora imposhichoki tempa. Imposhichoki. Avintapintarika arori. Arika imposhichoki irointi arika akeri sosoretantsi. Antarikona evankari entsjaniki, akatajacheri. Omapero. Niyotajeronaka. Koya. Aisati akantanajeri maroni ashaninka, eiro ampiakotarotsi tsameve, amaventakotajearo, ariorika añero anta, ora ajokakotatiero, tempa, ora jakanta añero osaviki antamishiki, eiro atovakotirotsi. Eiro atotajirotsi. Aja, keario ashentatiero, amaventakotajatiema. Irointi iro avintarontsi onantsi inchashi, ameitaro aroka. Aririka atotajero, ari apiajero. Iro nokantantanameri noshaninka payeni, thame irora apankitajero, otsimaperotantajeari, ari achochokiteri, aita owa, ari ayaro, aita kametsaperori onatsi mishirentsi. Ora kantatiri imposhichoki. Imposhichoki. Kametsataki. Ariove, okaratapake noshaninka okemetapinita, ajajeitanaje, choratake yoyakayetakenari shinkovarentsi, piarentsi. Ñacha avirori koya. Aisatita, kante, ero piakotatsi pamenapintanaka irora domingo, osaitakera. Okanti irora TV Perú 7.3. Ariove, aisati ñanamentotsi nacional. Ari pishiretsi, novetsanajero maaroni, ame nampinteri anta maaroni noshaninkapaini, noshaninkapaini. Nampitsi tampo. Jataje, koya. Jataje, noshaninka. Ari.